Зымӕгмӕ цӕттӕ стӕм, зӕгъгӕ, зӕгъынц куыстуат «Спецэкосервис-ы». Сӕрмагонд техникӕ сӕрдӕй нырмӕ рӕвдзӕй дарынц. Ныртӕккӕ «Спецэкосервис-ы» хӕдтулгӕтӕ цӕттӕ сты, уӕдӕ змис ӕмӕ цӕхх ӕмхӕццӕйӕ дзаг сты. Ӕрмӕст ма цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын хъӕуы. Бахъуаджы рӕстӕг горӕты уынгтӕ митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ рацӕудзысты 236 адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕджы. Бӕлвырддӕр ма нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мит тынг куы ныууары, уӕд ацы сӕрмагонд техникӕ рацӕуы уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыстуат «Спецэкосервис-ы» ис техникӕйы 40 иуӕджы, сты алыхуызон: трактортӕ, автогрейдертӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы хӕдтулгӕмӕ дӕр ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, погрузчик кӕй хонӕм, уый иу хаттӕн 7 тоннӕйы мит аласы. Ӕндӕр ахсджиаг техникӕ дӕр ма ис куыстуаты бӕрны. «Спецэкосервис-ы» сӕрмагонд техникӕ цалцӕг ӕмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц сӕрды. Алы хъуыддагмӕ дӕр бӕстонӕй бацӕуынц. Горӕты уынгты боны дӕргъы бафӕстиат вӕййынц 10 сахаты. Сӕрмагонд техникӕ арӕх фехӕлы. Уымӕн аххосаг, сӕхимӕ кӕй кусынц, уый. Уый тыххӕй арӕх хӕдтулгӕтӕ згӕ кӕнын райдайынц. Хӕдтулгӕты хӕйттӕ арӕх фехӕлынц. Змис ӕмӕ сӕхимӕ кӕй кусӕм, уый аххосӕй техникӕйыл згӕ фӕхӕцы. Зымӕджы фӕстӕ сӕ байсӕрдӕм. Ногӕй та сӕ цӕттӕ кӕнын райдайӕм июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Ныртӕккӕ «Спецэкосервис-ы» техникӕ цӕттӕ у. Цыдӕр лыстӕг хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ма хъӕуы. Сӕйрагдӕр, техникӕ цӕттӕ у бырынцъаджы ныхмӕ цӕхх пырх кӕнынмӕ. Зымӕгмӕ самал кодтой 1000 тоннӕйы цӕхх ӕмӕ 500 тоннӕйы змис. Ам сӕ бынаты сӕмхӕццӕ кӕнынц, уый фӕстӕ дзы уынгтӕ пырх кӕнын райдайынц. Дзӕуджыхъӕуы ис зын фӕндаджы хӕйттӕ. Сӕ бафснайынмӕ сын баххуыс кӕнынц суанг паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Ӕппӕты зындӕр уаццаг у горӕты сӕйраг уынг. Зӕгъӕм, мит ӕхсӕвы куы рауары, уӕд ӕй ӕнӕкъуылымпытӕй ныссыгъдӕг кӕнӕм. Фӕлӕ мит боныгон куы уара, уӕд уынгтыл хӕдтулгӕтӕ сбирӕ вӕййынц. Афтӕмӕй мах дӕр фӕхъӕуы нӕ техникӕйӕ спайда кӕнын. Хӕдтулгӕтӕ куы сцӕндтӕ вӕййынц, уӕд нын баххуыс кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. «Спецэкосервис-ы» кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мит ӕруарынмӕ цӕттӕ сты. Бахъуаджы рӕстӕг ӕхсӕв уа, бон уа, уынгтӕм рахиздзысты. Кусджыты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕндзысты. Куыд сарӕхсой, уый та равдисдзӕн зымӕг. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.